Kathah para satriya ingkang gugur jroning gelar punika tanpa saged mangertos dalaning uwal saking pangepung. Kabeh mau awit nggone tumandang amung bondo nekat sangumani tanpa gegaran pangerten Janaka. Lajeng kados pundi serananipun saged uwal saking Cakrabyuha Kaka Prabu? Menapa leres lamun gelar menika tansah owah lan gingsir? Kudu owah nanging obah. Saben sab gumingsir mubeng pindha obahing roda. Ngidhuhake panyawang lan pamikiring mungsuh. Lamun kliru sejangkah wae, mesti kowe bakal tansaya kejiret ing pangepunging mungsuh kang nata gelar Cakrabyuha. Kaka Prabu kersa medhar menggah kados pundi serananipun bedah gelar menika. Yen sab ingkang kaping pisan wis bisa tinembus, aja was lan sumelang. Manjingga kanthi rikat kaya kilat, natas maju bener kaya playuning jemparing. Ora kena malang tumulih. Dua orang agung semakin larut dalam pembahasan khas para kesatria. Di sudut ruangan, Subadra berbaring sembari mengusap perutnya yang kian membesar. Di dalam rahim yang hangat itu, ada janin dengan jiwa kesatria muda yang ikut terjaga. Setiap kata yang diucapkan Krishna tentang titik lemah formasi, gerak melingkar para prajurit hingga cara menghancurkan jantung pertahanan Cakrabyuha diserap habis oleh sang bayi. Abimanyu kecil merekam setiap detail teknis dengan kecerdasan yang melampaui kodratnya. Ia seolah sedang berlatih perang sebelum benar-benar dilahirkan ke dunia. Namun ketika suara renyah Krishna mulai memasuki bagian yang paling krusial, takdir berkata lain. Rasa kantuk yang berat tiba-tiba menyerang Subadra. Kelopak matanya perlahan menutup dan napasnya menjadi teratur dalam tidur yang lelap. Seiring dengan terlelapnya sang ibu, kesadaran bayi Abimanyu pun ikut meredup. Suara Krishna yang menjelaskan teknik meloloskan diri dari kepungan itu hanya menjadi sayup-sayup yang memudar sebelum akhirnya hilang sepenuhnya dalam sunyi. Abimanyu telah menguasai cara mendobrak pintu kematian. Namun, ia melewatkan kunci untuk pulang kembali. Nanging jebul bungah sing tak rasake mau ora lumaku suwe awit kasunyatane isih ana jurang pamisah jroning sesambungan wujude kasetyan ingkang amung lelamisan. Apa sing tok karepake Utari? Prasaja wae. Aja nganggo reroncaning tembung ingkang tundhone mung gawe bingung. Sekawit prasetyaku, aku mung kepingin pinundhut garwa dening priya ingkang legan tanpa gandolan. Awit Utari ora kepingin gawe gelo samaning wanita. Banjur kelakon aku sesambungan lan andika pangeran ingkang nalika semono panjenenganmu kandha. Lamun durung ana wanita liya aning pojoking nala. Cukup Yayi Utari. Cethane apa Yayi Utari nyenthengake marang katresnanku? Ngiwakake marang prasetyaku? Aku ora ngerti ndikang bener lan ndikang kumbi. Banjur apa kang kudu tak tindakake? Murih Yayi Utari percaya marang pun Kakang. Ya ben wektu wae ingkang lon-lonan mbukak marang kasunyatan. Ora Yayi. Aku ora kepengin sesambungan iki kawiwitan kanthi winiing rasa mangu-mangu. Apa ingkang bakal tok tindakake Kakang? Lamun aku kumbi, muga jagat melu nekseni. Cukup Kakang, ora susah nganggo sumpah. Aku bakal nemoni lelakon kang gegirisi. Kabendu ing dewa patiku tatu arang kranjang jroning paperangan. Abimanyu tersentak bangun dengan napas memburu. Keringat dingin membasahi punggungnya. Bayangan itu terlalu nyata. Kesatria muda itu sadar, ini bukan cuma bunga tidur. Gema sumpahnya sendiri seolah berbisik menagih janji.
jika aku berdusta belum beristri, biarlah kelak tubuhku hancur terkoyak senjata musuh. Genderang perang telah ditabuh, dan ia tahu waktu kematiannya sudah diambang pintu. Di tengah sesak, ia menoleh menatap Utari yang tertidur pulas. Tangannya terulur gemetar, mengusap lembut perut istrinya yang membesar. Air matanya tertahan, memikirkan ia takkan pernah melihat putranya lahir. Namun dalam kepedihan itu, ada kebanggaan yang sunyi. Kelak, bayi laki-laki itulah yang akan membesarkan nama Pandawa, meneruskan sejarah ayahnya yang terhenti di ujung panah. Malam turun semakin larut menyelimuti pesanggerahan Hupalawiya. Di dalam pakuan Randuwatang, cahaya pelita menari-nari di wajah Prabu Kresna, Raden Janaka, dan Raden Werkudara. Jroning kawruh Bhagawat Gita, Yayi, lampahing satriya ora kena nyawang sapa kang dadi musuhe. Anane ya mung nimbang sing bakal dilakoni mono, mujudake dharma utawa mung manut ubaling nafsu angkara. Yen perang mau mujudake dharma, ora mawas anak kadang pawong mitra, yen mungsuh anane ya mung kudu disirnakake. Ketiganya tengah tenggelam dalam ketegangan merundingkan siasat Baratayuda untuk esok hari. Janaka menunduk lesu, tangannya terkepal di atas lutut. Di sebelahnya, Werkudara menghela napas berat, terdiam kaku. Hati kedua kesatria tangguh itu goyah. Ada keraguan yang menyiksa saat membayangkan harus menghunus senjata ke arah sosok yang telah mengajarkan mereka segalanya. Nanging lelakon iki mujudake dharma sing gegasa hati lan ora gampang dilakoni. Menapa kula lan sedaya kadang Pandhawa kedah medhot talining guru lan murid tumrap Bapa Begawan Durna. Ora ngilangake Janaka, nanging dipapanake marang papan kang sakmestine. Anane ya mung ana pamulangan apa dene panguripan kang lumrah. Nanging jroning perang Ora ana guru lan murid, anane mung bener lan luput. lah dalah, ya gene kowe ngerti Werkudara. Yen ngono, apa si Adi Sago kapiji minangka senopati Werkudara? Ora. Melihat kebimbangan itu, Kresna tersenyum bijak dan memberikan pencerahan. Belum usai kata-kata Kresna meresap, Raden Drestajumena melangkah maju membelah pakuwon. Sorot matanya menyala tajam, berkobar oleh api dendam yang lama terpendam. Keparengan dadosaken kawuningan Koko Prabu. Sejatosipun inggih dinten menika ingkang sampun dangu kula tenggo. Kula lan Begawan Durna tinali ing janji ingkang dereng rampung. Keparenga kula ingkang maju ing pabaratan. Kresna menatap Drestajumena sejenak, lalu mengangguk setuju. Kemudian, tatapan Kresna berubah menjadi sangat tajam dan serius. Ia menatap Janaka dan Werkudara bergantian. Waspadalah. Kresna memberi penekanan pada setiap suku katanya. Dorna adalah seorang Brahmana sakti mandraguna. Ia ahli siasat yang menguasai seluruh rahasia gelar perang. Dan ingat pesanku ini baik-baik. Apa wae kang dumading pabaratan besok? Sira kabeh utamane Yayi Janaka lan Werkudara aja nganti ninggal adoh punjering paparangan. Yen kowe Gardapati lan Wersaya wis kasembatan ngiring Janaka lan Werkudara metu saka laladan Kurusetra, aku bakal ngowahi gelaring prajurit saka sekawit emprit nebo dadi wangun cakra yuha. Kang mangkono Kuntadewa bakal kesingsal, ora bisa uwal saka pangepunging mungsuh. Wah, inggih Bapa. Dika menika pancen pendhita ingkang mumpuni ing reh tata rakiting perang. Sendika Bapa Panembahan, nyuwun tambahing pangestu kula ingkang ngampingi krida padika.
Hari itu tiba. Matahari bersinar terik, memantulkan cahaya menyilaukan dari ribuan zirah. Di satu sisi, lautan pasukan Astina berdiri angkuh. Mereka dipimpin oleh Begawan Dorna, didampingi Gardapati dan Wersaya. Di seberang mereka, panji-panji Pandawa berkibar gagah. Raden Drestajumena berdiri di garis depan, diapit oleh dua ksatria terkuat, Janaka dan Werkudara. Genderang perang ditabuh, bumi Kurusetra bergetar. Teriakan ribuan prajurit pecah membelah langit saat kedua kubu saling menerjang bak dua gelombang lautan yang saling bertabrakan. Para wadya siaga, maju tandya, mukti utawa mati, wadya siaga sigra. Di tengah kekacauan, dua duel sengit tak terhindarkan. Ksatria raksasa Werkudara mengamuk menghancurkan barisan musuh. Bangsa telek Werkudara, minggiro kabeh, aku musuh Werkudara. Kekuatan Werkudara dan Janaka memang tak tertandingi. Gardapati dan Wersaya mulai terdesak mundur. Serangan mereka patah, nafas mereka terengah-engah. Namun, di saat terdesak itulah kelicikan Astina bermain.
Gardapati dan Wersaya sadar mereka tak mungkin menang dalam adu kekuatan murni. Mereka pun mulai menjalankan siasat licik. Berpura-pura kalah, mereka mundur perlahan, memancing emosi kedua ksatria Pandawa itu. Jebul mung semono kridamu kowe Werkudara. Ayo cekelan aku yen kowe bisa. Kurang ajar Gardapati, ojo minggat ke barat. Terbakar amarah, Werkudara lupa pada pesan Prabu Kresna. Tanpa sadar, ia terus mengejar Gardapati, terpancing semakin jauh ke arah utara, meninggalkan pusat pertempuran. Ujung utara Kurusetra, dekat sebuah hutan lebat, kontur tanah mulai berubah. Gardapati yang sudah merencanakan ini semua, sengaja mengarahkan Werkudara menuju sebuah rawa-rawa yang dalam dan berlumpur hisap, sebuah tempat yang dikenal sebagai Palungan. Setibanya di sana, Gardapati menyelinap menghilang di balik rimbunnya ilalang rawa-rawa. Ya. Ayo Werkudara rada cedhak maneh. Wong okol ning bodho iki ya kowe kelakon mutar dina iki. Werkudara yang buta oleh amarah terus merangsek maju mencari musuhnya. Tiba-tiba, langkah berat Werkudara tertahan, kakinya terperosok ke dalam lumpur pekat rawa-rawa. Werkudara wong bodho. Aku ning kene goblok. Kurang ajar Gardapati, ojo minggat ke barat. Tubuh besarnya terpeleset, kehilangan keseimbangan, dan akhirnya jatuh terjerembab ke dalam pekatnya rawa-rawa Palungan. Dan di saat ia berusaha menarik kakinya, dari tempat persembunyiannya, Gardapati menghujani Werkudara dengan puluhan tombak dan anak panah. Ksatria Pandawa yang tubuhnya terjebak lumpur itu tak kuasa menghindar. Sang raksasa yang tak pernah terkalahkan dalam duel darat kini terjebak tak berdaya dalam kelicikan alam dan siasat musuhnya. Peristiwa tragis di utara Kurusetra ini kelak akan diabadikan dalam sejarah pewayangan dengan nama Kisah Baratayuda Palungan.